Spreuken hoofdstuk 20 vers 24. Spreuken hoofdstuk 20 vers 24. Den pasi fu wan libisma de fu Masra. Fa wan libisma kan ferstan hem eigi pasi dan? Dus blakaman nanga ingi mus kon ferstan taki ala sani san yu o du ini a libi dya no mus kmopo uit yu eigi ferstan, ma a mus kmopo dya uit a Bijbel buku. Disi o gi den richtlijnen fu man sabi san na bun nanga ogri. Disi o gi den richtlijnen taki san den wetten e hou in. Disi o gi den richtlijnen taki yu, efu yu e dili nanga wan frow, yu mus trow nanga a frow dati. Efu yu abi pikin, yu mus sorgu den pikin dati. Èn taki wan manengre mus wroko. Èn taki wan frow mus de wan hulp gi en masra. That's right. Èn taki den pikin mus respeki den mama nanga den papa. Of